seb ib pliag tuaj txog no seb zoo li cas os. Yog tus me tub Xeeb Ntxwv, koj niam thiab koj txiv nkawd mas tsis saib koj kiag li os. Ab, tus saud puas yuav yog kuv tus txiv ne? Koj txiv, yog koj tiag sav? Koj niam, yog koj los sav? Koj niam, ua li cas kuv yuav nrhiav kuv tus me ntxhais ne? Tau ntau lub xyoo luaj no mam li los ntsib neb os koj niam. Kuv twb poob siab tag li os. Koj txiv, kuv yeej tseem tos ntsoov thiab cia siab hais tias yeej yuav muaj hnub no. Koj txiv, koj twb tuaj txog lawm ces mus so tso. Koj niam, yog li ntawd kuv tus me ntxhais ne mus rau qhov twg lawm? Ua li cas ho tsis pom nrog koj nyob ntawm no? Koj txiv, koj niam ntxhais ntawd ces tawv tawv ncauj ib yam li koj kiag los mas. Kuv hais npaum li cas los nws yeej tsis yuav li os koj txiv. Niaj hnub tawm mus ua si saum yaj ceeb, mus nrog ib tug tub ntsuag tuaj nyob nram liaj nram teb, niaj hnub mus ua si xwb os. Ab, koj niam, yog li ko no tsis tau, peb cov zaj no yuav hlub nrog tib neeg tsis tau. Yog tsis li ntawd, yawm xob laug tus tuav txoj cai ntawm peb cov zaj no yeej yuav tsum muab peb tsev neeg no rhuav tshem xwb. Koj niam, kuv yog zaj xiav, kuv tuaj yuav koj yog zaj liab xwb. Wb twb nyob nyuaj tag npaum no, twb yuav luag tsis muaj chaw nyob. Yog wb tus ntxhais tseem mus yuav tib neeg thiab, thaum ntawd mas ntshe wb yuav haj yam nyuaj siab os. Koj ua txiv koj twb tuaj txog lawm, seb koj hais li cas ces yuav li ntawd xwb los mas. Ab, me ntxuav, yuav txog 30 lawm, tej qoob loo los twb muab tag los lawm. Ob peb hnub no es koj ua dab tsi lawm xwb os? Nim yuav ua dab tsi na Paj Yeeb? Qoob loo los twb muab tag los lawm. Yuav txog 30 es no no es tuaj nrog koj nte taws ntawm no xwb los mas. Thiab uas tuaj nyob ntawm no, seb puas muaj tej tub lag tub luam tuaj mus dhau kev ua lag ua luam es thiaj li tau los nrog tham xwb os. Nim hais tias yuav txog 30 lawm na. Ab, me ntxuav, koj mas pheej yuav muab qhov tseeb los hais xwb tiag. Ub, nag hmo ntsuag twb nyob ntawm no xwb ne, ntshe ntsuag khiav ntsuag pw nag hmo mus tsev lawm os. Ntuj, kuv yeej hais tas lawm, ntsuag ces nws muaj qab ntxiag dab tsi na. Nag hmo lam tuaj dag noj mov ib pluag tas ces khiav rov lawm xwb los mas muaj quav laj tsi. Mus tsev, muaj laj tej no na, tej niag ntsuag no nim ntxiv dab tsi na, dig muag tau mus ntawd. Paj Yeeb, Paj Yeeb, neb nyob ntawm ko neb puas pom kuv txiv na? Neb tsis saib, tsam yog kuv txiv mus plob xub tsuag, neb tsis pab tua kuv txiv mus tsam kuv txiv ho vau ne. Tij laug Khwb, koj txhob txhawj os, txiv nyob nram laj kab nrad xwb los mas. Ub, cas tej me nyuam no tsis kho laj kab li, tej niag No twb tshwm kab pog tas li thiab. Kuv txiv, koj dab tsi na? Koj mob mob ua zoo tsam koj ntog. Me tub, koj txhob txhawj, koj txiv tsis tau tuag yooj yim os. Yav tag los ntawd tim, kuv niag tsov tom qub kiav roj ntawd rov qab los tos kuv tas li, kuv thiaj li muaj muaj mob xwb os. Tub ntsuag twb tuaj pab tau kuv lawm ces tej zaum yuav zoo mus li os. Tag kis no noj kiag ob khawv mov tas xwb ces kuv lub zog rov qab nce hlo tuaj lawm ntawd no me tub na. Kuv txiv, es nag hmo tub ntsuag pab tau koj los? Koj ho paub tau li cas hais tias tub ntsuag pab tau koj na? Nag hmo ntshe tub ntsuag twb khiav mus lawm ib hmo no kaj, tag kis no peb sawv los twb tsis pom leej twg nyob nraum zoov li ne. Nej cov niag tsov tom dab ntub loj ntawm nej ko nej niam paub quav tsi li. Kuv tus mob kiag no nag hmo kuv thiaj li paub me ntsis xwb na me tub na. Nag hmo kuv tsaug tsaug zog ces qhov muag tawv tawv ces kuv cia li looj hlias lawm, kuv npau suav me tub. Kuv npau suav hais tias kuv rov qab mus ntsib kuv niag qub kiav roj na. Ua cas tub ntsuag ho nyob ntawd thiab? Ces tub ntsuag cia li kom kuv thiab niag qub kiav roj wb piav txhua yam yav tag los rau tub ntsuag mloog. Wb piav piav tas ces tub ntsuag hais rau nws tias kom nws cia li mus ntsib Yawm Saub, tsis txhob los ua rau kuv muaj mob muaj nkeeg lawm. Yog Yawm Saub kom nws mus thawj thiab ces nws cia li mus thawj thiab no ces nws cia li mus xwb. Ua cas tub ntsuag hais nws mloog lus tag npaum li as. Cov niag txiv neeb txiv yaig yav tag los kuv kom tuaj ua kho kuv tas tsheej pes tsawg tus npua lawm, kho kuj tsis tau kuv thiab, tshuaj ntsuab los nrhiav thoob qab roob qab hav kuj kho tsis tau kuv thiab, koj sim xav mas. Cas tag kis no kuv ho muaj zog npaum no xwb los mas me tub. Kuv mob los tau pes tsawg xyoo no lawm na. Ub, kuv txiv, yog li ko no tej zaum txawm tias tub ntsuag tsis txawj ib yam dab tsi, tsis txawj neeb txawj yaig los ntshe nws txoj koob txoj hmoo tuaj pov hwm pov yawm tau koj, koj thiaj li zoo lawm ub kuv txiv. Yog li ko na, yog li ko yuav ua li cas no? Tub ntsuag twb mus tsev thiab ne, tsis tau ua nws ib lo lus tsaug li lawm kuv txiv lawm. Ub, tsis tau me tub, yog li ko na, tsis tau na, yuav tsum mus ua nws ib lo lus tsaug xwb mas thiaj li tas na. Rau qhov tias kuv mob los tau npaum li no lub xyoo na tsis muaj neeg kho tau na, nws thiaj kho tau xwb na. Koj cia li nqa ob choj nyiaj thiab nqa ob tug qaib coj mus rau nws hu nws plig, vim rau qhov kuv npau suav hov mas kuv pom kuv niag qub kiav roj thiab nrog ob tug me nyuam poj ntxoog xiav lus thiab. Mas nqa ob tug qaib coj mus rau nws ua plig thiab na me tub na. Nkauj Zaj, koj twb tuaj lawm los? Tub ntsuag, nag hmo koj mus dab tsi lawm os? Kuv twb tuaj tos koj ib hnub no lawm, ua cas chim no es koj nyuam qhuav los txog ntawm ko xwb na? Nkauj Zaj, twb yog hais tias muaj me ntsis hauj lwm pem zos, lawv thiaj li tuaj thov kuv mus pab lawv xwb os. Nkauj Zaj, koj twb tuaj ntev lawm, koj puas tau mus saib nyuj os? Tub ntsuag, kuv twb mus saib nyuj pem roob thiab nrad vaj los tas lawm, es kuv coj koj wb mus ib qho chaw. Nkauj Zaj, ua li cas koj ib sij pom ib qho chaw tshiab coj wb mus lub tas li xwb na? Tub ntsuag, los mas, nrog kuv mus ces koj yeej yuav paub xwb mas. tub ntsuag, thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab os. Kuv xav kom koj tau nrog kuv pom thaj chaw no xwb os tub ntsuag. Nkauj Zag, nws yog ib thaj chaw uas zoo nkauj heev li los? Koj sim piav rau kuv seb nws zoo nkauj li cas na. Yog ib thaj chaw muaj cua hlob tsawv, nrog rau muaj paj, tej xyoob ntoo thiab roob hav xwb thiab. Yog ib thaj chaw uas kho siab thiab zoo nkauj kawg li os. Koj los ntawm no, kuv hais dab tsi rau koj? Nkauj Zag, kuv xav hais tias nyob rau hauv kuv lub neej, ntshe yeej yuav tsis muaj leej twg kam lees txais tau kuv li lawm. Tab sis thaum kuv paub koj los, kuv mam li paub hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no kuj tseem muaj tej tug neeg siab zoo zoo lees txais tau kuv thiab. Nkauj Zag, yog tias raws li lub siab xav, tsis ntev no xwb kuv yuav rov qab los pom kev. Kuv cog lus rau koj hais tias txij hnub no mus, kuv yuav ua txhua yam rau koj. Thaum koj quaj, kuv mam ua tus so koj lub kua muag. Sij hawm thaum koj ntsib kev tsaus ntuj, kuv yuav ua tes tsau taw kom koj pom kev. Lub sij hawm thaum koj no, kuv yuav ua daim pam vov kom koj sov. Thaum lub ntuj kub los yog los nag, kuv mam ua lub kauv roos tshav roos nag rau koj. Lub sij hawm thaum koj tsis tau luag, kuv yuav nyob ntawm koj ib sab tuav rawv koj txhais tes. Tsis hais lub sij hawm thaum koj zoo siab nyuaj siab ntxhov siab, los kuv yuav nyob ntawm koj ib sab nrog nraim koj mus kom tag ib txhis os Nkauj Zag. Tub ntsuag. Txiv xeev laus, twb yog hais tias tub ntsuag tuaj pab tau kuv txiv lawm, tab sis tub ntsuag ho cia li khiav los ua ntej lawm es peb tsis nim paub. Es kuv txiv thiaj kom wb nqa ob choj nyiaj thiab nqa ob tug qaib no tuaj rau tub ntsuag noj. Ob tug me ntxhais, zoo kawg zoo kawg, yog tub ntsuag ho tuaj pab tau koj txiv lawm. Tub ntsuag ua kuv qhev kawg mas, tab sis tsis nrog peb nyob ntawm tsev no, saib nyuj thiab ho saib ob niag ntxhw puag nram teb nrad. Yog tias neb ho yuav mus nrad no ces mam li kom nkauj ntxawm coj neb mus mas. Ua li ntawd los mas txiv xeev laus, wb twb tuaj deb deb no ces txawm li cas los wb yeej yuav nqa cov khoom no kom mus txog rau tub ntsuag tes os. Me ntxhais, yog li ntawd ces koj coj ob tug niam hluas no mus lawm nram teb, tej zaum tub ntsuag nyob nrad xwb os. Ua li ntawd los mas kuv txiv, mus mus peb mus. Ab, leej twg tuaj pem tsev ne? Ub, Nkauj Ntxawm, yog nej los? Koj coj leej twg tuaj ntawm no na? Ob, tub ntsuag, koj twb npog ntaub qhov muag tas lawm, koj kav paub hais tias peb tuaj ntawm no thiab os. Ov, paub thiab los mas, ob tug muam, nej tuaj dab tsi ntawm no? Ov, tub ntsuag, ces koj sab tes los. Tub ntsuag, muaj ob choj nyiaj no rau koj. Twb yog koj khiav los ua ntej lawm, peb tsis paub xyov yuav muaj dab tsi ua koj tsaug, es nqa tau ob tus qaib thiab ob choj nyiaj no tuaj rau koj xwb os. Ub tus muam, kuv tsis yuav nyiaj os, qaib los kuv tsis yuav thiab, kuv pab nej dawb xwb os. Tub ntsuag, kav tsij khaws cia os, koj twb tuaj pab tau kuv txiv lawm. Yog hais tias peb muaj ces peb tseem muab ntau tshaj no, tab sis kuv txiv muaj muaj mob, peb txom txom nyem, es muab tau li no xwb los koj txhob xav li cas os. Ab, tsis txais los, ob tug ntxhais no twb nqa tej no tuaj dej tag npaum li lawm, vim nqa tuaj ua kuv tsaug xwb. Cia zaum no kuv mam li txais lawv li dej siab. Ua li ntawd ob tug muam, li ntawd ces ua neb tsaug nawb. Ziag no los twb yuav tsaus ntuj lawm, neb mus no ces mus pw lawm pem xeev laus lawv tsev tso, tag kis neb mam li sawv ntxov rov qab mus tsev nawb mog, vim hais tias hmo no tsis tshua zoo sij hawm os. Ua li ntawd tus nus ntsuag, yog li ntawd ces peb rov qab lawm os. Mus me ntxuav thiab nkauj ntxawm, tsam tau peb ntuj os. Tub ntsuag, koj mam li nyob, peb mus lawm nawb. Nkauj ntxawm, ib pliag yog hais tias mus txog rau pem zos no ces kom ob tug muam no nrog nej so pem zos ib hmo tso, tag kis nkawd mam li mus nawb. Ua li ntawd tub ntsuag, yog li ntawd ces peb mus lawm os, saib xyuas koj tus kheej thiab nawb. Kuv txiv, neb hu kuv los no es neb muaj dab tsi yuav hais rau kuv? Me ntxhais, koj txiv wb twb tau sib tham tag lawm, tej zaum peb yuav tsis nyob rau ntawm no lawm nawb. Yog lawm me ntxhais, koj muaj dab tsi los yeej meem npaj yeej meem ua nawb. Peb hnub tom ntej no, tej zaum peb yuav tsiv mus nrog koj pog thiab koj yawg lawv nyob nawb mog. Kuv txiv thiab kuv niam, tsis yog hais tias pog thiab yawg lawv twb lees txais tsis tau neb los? Yog los mas me ntxhais, vim hais tias peb cov zaj xiav no thiab koj niam lawv cov zaj liab ib txwm yog yeeb ncuab sib txeeb chaw nyob tas li xwb. Yog li ntawd, pog thiab yawg nkawd thiaj li tsis tshua nyiam koj niam wb. Tab sis vim hais tias pog thiab yawg nkawd muaj koj txiv thiab txiv hlob wb ob kwv tij xwb, yog li ntawd nkawd thiaj li lees txais tau wb lawm os. Kuv tuaj zaum no, kuv yuav tuaj coj koj niam neb peb rov qab mus nrog pog thiab yawg lawv nyob nawb. Kuv txiv thiab kuv niam, yawg thiab pog nkawd los twb tsis nyiam neb, ho niam tais thiab yawm txiv nkawd los tsuas muaj yawm txiv thiaj li nyiam neb xwb. Tab sis tam sim no yawm txiv twb tso peb tseg lawm. Kuv xav hais tias peb nyob rau ntawm no ntshe yuav yog ib qho zoo dua pob. Me ntxhais, zaum no pog thiab yawg lawv twb lees txais tau wb lawm, yog li ntawd peb yuav tau tsiv mus nrog lawv nyob nawb. Koj muaj dab tsi los yeej meem npaj nawb mog, koj cia li ua li koj niam wb hais xwb os. Paj Yeeb, kuv kom wb pw koj tsis kam pw os. Chim no los txog qhov no xwb twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag tiag tiag. Teeb los wb tsis muaj, tsau los wb tsis muaj, ntshe wb yuav tau maub dub mus kom txog tsev li os cas lauj. Me Ntxuav, tub ntsuag mas yeej kom wb los pw pem xeev laus lawv no, tab sis lawv twb tsis yaum wb pw li ne. Lawv tsuas hais tib lo hais tias mus ho tuaj xwb no ces yus hais tsis txaj txaj muag thiab los mas. Paj Yeeb, sab sab li ces wb so ntawm no ib pliag tso. Paj Yeeb, kuv twb xav hais tias yog hmo no wb pw tom xeev laus lawm ces ntshe kuv yuav tau pom kuv tus tub Tsheej ib hmos nkaus, ntshe kuv yuav zoo siab heev li os. Me Ntxuav, koj txhob npau suav nruab hnub thiab os. Me Ntxuav, niag tub Tsheej ntawd es txawj txawj dag, Hais lus loj loj cuag li kuv twb tsis nyiam koj kam nyiam thiab ntag. Paj Yeeb, es nws dag koj dab tsi na? Me Ntxuav, koj tsis pom ob hnub i na nws tuaj nrog peb nyob, nws twb hais tias nws mam muab ob choj rau kuv kho kuv txiv. Nws twb tsis muab, nws lam dag xwb, nws twb dhia los tsev lawm na. Paj Yeeb, txawm hais tias nws dag me me li ko los tsis ua li cas li os. Nws na twb yog ib tug tub nom tub tswv, muaj nyiaj muaj txiaj, loj siab dawb mos muaj cag zoo nraug ntxiag. Tej ko xwb yus av phais tau kawg. Me Ntxuav, so zoo sab ces wb mus. Tej ko ces tham tsis muaj laj li os. Wb kav tsij mus tsam ib teg tsaus wb ntuj lawm xwb os. Me Ntxuav, mus maj mam ua zoo saib nawb, tsam daws pob zeb os, tsis tshua pom kev lawm na. Paj Yeeb, xav yog hais tias qaim hli os yom? Me tub, tsis txhob quaj quaj os, kuv coj koj wb mus khaws qe noog nawb. Ua Paj Yeeb, zoo li muaj neeg tham tham lus tuaj txog tod lawm os. Ntshe wb yuav tau khiav nkaum pob tsam yog neeg phem os. Me Ntxuav, yog li ntawd ces wb khiav nkaum tso. Yog hais tias yog cov neeg yus paub no ces mam li tawm los, ho yog hais tias yog neeg phem no ces wb nkaum twj ywm os. Los lawm pem no. Me Ntxuav, txhob ntshai ntshai thiab, nrog kuv xauj seb yog leej twg os. Paj Yeeb, cov niag tod maub dub thiab xwb los? Ua li cas tsis pom taws teeb tsis pom taws tsau li thiab na? Xauj twj ywm seb ib pliag tuaj txog no seb zoo li cas os. Yawg tus me tub Xeeb Ntxwv, koj niam thiab koj txiv nkawd mas tsis saib koj kiag li os. Yawg mam li coj koj mus noj qe noog thiab mus noj roob ris nawb mog me tub. Sab kawg li thiab os. Me tub, wb mus lawm nram kwj ha tso. Me Ntxuav, tsis yog neeg os, mus wb kav tsij mus wb lug kev mus. Tub ntsuag, koj tsis pom kev ua zoo tsam koj poob nyuj na. Nkauj Zag, kuv caij nees tseem ceev tshaj no, kuv twb tsis poob, es koj tsis txhob txhawj mas. Ua li ntawd los mas tub ntsuag, kav tsij los lom zem os. Mus dub, kav tsij mus. Ab, hnub no yog hnub kawg lawm, ntshe kuv yuav coj tub ntsuag wb mus ncig txhua txhua qhov chaw uas yav tag los uas wb tau mus os. Koj txiv, tim koj na, wb tus me nyuam thiaj li ploj lawm na. Zej zog sawv daws twb nrhiav tau peb hnub peb hmo no twb tsis pom li na. Tam sim no zej zog sawv daws tsis kam nrog wb mus nrhiav lawm, koj cia li mus nrhiav ib leeg na. Yog hnub no koj tseem mus nrhiav tsis tau los thiab, kuv tsis kam yuav koj li lawm na. Niag neeg zoo li koj ko phim nyob ib leeg xwb os. Yog hais tias tsis muaj kuv tus me nyuam lawm, kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob xwb nawb. Tub Xeeb thiab nyab Xeeb, neb yuav tau tsis txhob sib cav sib ceg lawm nawb mog. Ua li ko los yeej pab tsis tau qhov twg tuaj. Tam sim no peb cia li sab laj seb peb yuav mus nrhiav li cas xwb, zej zog tsis kam nrog peb mus nrhiav lawm ces tshuav peb cov kwv tij no lawm xwb ntag lauj. Thov los, thov nej cov kwv tij pab kuv thiab, seb leej twg muaj tswv yim li cas los yeej meem pab kuv. Yog tim kuv siab luv zog lawm, tam sim no kuv tus me nyuam thiaj li ploj li no lawm, thov nej thiab. Yog nej tsis txhob tso kuv tseg lauj, zej zog twb tso kuv tseg tas lawm, thov nej thiab. Tub Xeeb, txawm li cas los cov kwv tij yeej yuav tsis tso koj tseg li nawb mog. Tab sis seb nej sawv daws leej twg muaj tswv yim li cas los kuj yeej meem hais los seb yuav ua li cas. Thov nej thiab, leej twg muaj tswv yim li cas los yeej meem hais los. Tam sim no ces kuv twb tswv yim tag li lawm, nrhiav tau peb hnub peb hmo no kuv yeej nrhiav tsis tau li lawm ces tsis paub yuav ua li cas li lawm na. Tub Xeeb, tam sim no fiv yeem los peb fiv tag, fiv txog yeem twm lawm ces yeej kawg nkaus li no lawm xwb nawb mog. Nrhiav npaum cas los nrhiav tsis tau, coj aub mus taug ntxhiab los taug tsis tau li lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Seb puas rov qab mus thov tus tub ntsuag ob hnub ib tuaj kho kuv ntawd tuaj pab dua lawm xwb tiag. Thaum ub kuv mob mob tas li, kom lawv tuaj ua neeb ua yaig npaum ub npaum no los tsis zoo, nws tuaj ib nyuag hmo xwb twb zoo lawm. Yog li ntawd ntshe yuav tau rov qab mus thov nws lauj. Yog los mas Tub Xeeb, koj yuav tau rov qab mus thov tus tub ntsuag ntawd tuaj pab thiaj li tau na. Tam sim no peb sawv daws kawg tswv yim tas lawm, koj cia li mus thov tub ntsuag na. Ntshe tub ntsuag tsis kam tuaj pab kuv lawm lauj. Ob hnub ib kuv hais li ntawd rau tub ntsuag lawm, ntshe tub ntsuag tu siab rau kuv, tub ntsuag tsis kam tuaj pab kuv li lawm. Zaum no kuv yuav ua li cas lauj? Kuv thov nej peb sawv daws cia li rov qab coj aub mus nrhiav dua lawm xwb. Koj txiv, txawm yog koj muaj muaj plhus li ko mas thiaj li muaj teeb meem loj tas npaum no mas. Txawm yog ua tib tug neeg es hais lus saib tsis taus leej twg li, zej zog thiaj tsis xav tuaj pab koj mas. Tub Xeeb lauj, txawm yuav zoo li cas los koj yuav tsum tau mus thov na, kom tau nws tuaj na. Tam sim no peb coj aub mus raws taug ntxhiab los thaum nqis kiag rau hauv dej lawm ces aub taug tsis tau ntxhiab lawm ces nyuaj. Yog li ntawd koj yuav tsum tau mus na, mus hnub no kom sai li sai tau na. Nkauj Zag, hnub no es koj coj wb mus ncig txhua txhua qhov chaw li, ua rau kuv sab tag li os. Ua li cas hnub no koj yuav lub taus tag npaum li na? Tub ntsuag, yog hais tias hnub twg koj qhov muag pom kev, koj rov qab tuaj ncig wb tej qub chaw no nawb. Tuaj los mas Nkauj Zag, kuv ntxim hais tias tej chaw koj coj wb tuaj no yuav zoo nkauj heev li os. Me ntxhais, txog sij hawm lawm. los peb yuav mus tam sim no.